Txog nqi. Tua koj tsheb. Teb chaws no muaj tub sab kawg, Hmoob thiab ntawd. Tom no. Hnub no nyiag tsis tau, nyiag kom tau tsheb kam, txawj li no cov nplej li no thiab. Ua cas nyob, ua nkhav li ua. Koj tias koj dim zis, tso zis ntawd, tso zis tsuag los ne. Kuv yuav hnov tos tshuaj. Tso zis. Ub, teb chaws no xeeb tub sab nyiag tsheb. Ub, nyiag tsheb tej sav. Nab qa, nws nyiag tsheb os. Tso tom li. Ua tom li na. Ntsuag, koj yog tus nyiag tsheb ntag puas yog? Yog na, kuv mus tuaj tshiab ho. Dag xwb. Nab qa, ntaus kiag. Rau tom na. Ntaus kiag, ntaus kiag na. Koj ntaus koj tuag no. Rau tom no, rau khawb kiag, rau ntaus kiag. Koj tawv ntaus koj tuag no. Nab qa, tshee, ntsej muag no, rau tom dev na. Yog kawg, nyiag tsheb. Yog, yog, koj tsheb muab nres pw pem lawm. Tsuag, raug noob los. Tsuag, tsuag, ntais twb tau ho. Hlais kiag, hlais kiag, hlais kiag, hlais kiag. Hais pem nais npab los ho. Hlais kiag, ntaus kiag, ntaus kiag. Nyob, hlais kiag. Hlais cas mas. Tseem ua, ua ib pom ib nco kom tuag. Nqa mus nyiag. Mus koj tag tuaj. Tuaj. Tsis yog qab, tsis yog qab, los pem tsev. Ntsej muag dev na, pom thiab. Mob dhau lawm. Kuv qhov tsis tawm ntshav xwb. Ub, los hais ntawd, nws zoo qab nyiag dua nyiag kom lawv ntsuv tsheb. Mob dhau lawm. Ua me mas laib kiag no, laib kiag no. Tsheb, kom yuav 12 lab kij. 12 lab kij na. Tus no koj tias 7,000 đô la no sav, tus ntawd na. Tsis nco qab. Muaj tej pob tawb tha suav na. Tej pob tawb ces mas noog tuag li. Tsheb, saib nyiag tsheb pab. Mus caij tsheb mus tsev tas lawm. Tha tuaj li, tuaj ntau mas ntshe tuaj ntau tsheb pawg. Cas koj tim cav tsheb tsis laib na, npab lawm. Tsam ces lawv npaj wb tuaj na. Ces tsheb pawg ces koj ho yuav xaj kom kuv zog koj them thiab ces nyuaj. Tsheb xwb los ua. Tub sab ntawm qab los. Qhov mas yog hais tias neb yuav pov tseg, nrauj kuv ua phom sij tuaj zog ib tug yeej. Yog na, tsis tau na. Ua tsis tau cas, koj tub sab nyiag tsheb los yuav tsum nrauj kuv ua phom sij tuaj ib tug yeej twg swb os. Ua kiag, tus tom no nqis ho, nqis ho mus xawb phom los soj, kuv caij tsheb cia pem toj pem toj. Tsis tuag lawm, khawb phom no. Tsis tsuag, mus tsuag. Ua cas, ua cas. Kuv tau cas los?